I was very happy. We had a fantastic journey, and बहुत अच्छी तरह से सबने welcome किया. I love meeting everyone. I love meeting all the girls and all the guys. They're always really good looking. They always pick like these beautiful, beautiful people. Hi, I'm Sunny Leone. Hi, I'm Karan Kundra, and you're watching us on IWM Buzz. Hi guys, welcome to IWM Bus. MTV Splitsvilla 16 is back now. So firstly, big congratulations. Thank you. Thank you. How you want to introduce Karan this time? Because The one, the only, the infamous, the most amazing co-host ever on Splitsvilla this season, Splitsvilla 16. Thank you, Sunny. And the crowd goes up. She's very kind. Yes. but आप दोनों काफी अच्छे लग रहे हैं एक साथ Thank स्क्रीन you. पे. तो your best host लग रहे हैं एक साथ. Thank you. करण, Yeah. घर वापस MTV में कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, especially that now I'm back on Splitsvilla, which Yeah. doesn't get bigger than this, and बहुत nervous था because Sunny है वहाँ पर, and she's Splitsvilla is now Sunny Villa नाम रख दो, एक ही No. बात है. That's a good one, Sunny. But yeah, she made me very. है ना, वही करना चाहिए Sunny Villa. So I was very happy. We had a fantastic journey, and बहुत अच्छी तरह से सबने welcome Yeah. किया, and I didn't feel कि मैं बहुत सालों बाद आ रहा था या फिर मैं एक नए शो पे हूँ क्योंकि इनका शो है. She made me feel like it's as much as my show as hers. So It is was your a show. fantastic show. Fantastic this thing. See, that's how she is. Yeah. Sweet. Sunny, audience always have high expectation from you for Splitsvilla. They do. Please don't tell me this. Of course. का एक अलग fan club है for Splitsvilla. For Splits. Really? How you see all this stuff together? I haven't seen this. Yeah, every contestant is always like कब सनी जी की एंट्री होगी शो में और कब वो आपको देखेंगे. Yeah. More than उनकी पार्टनर्स को देखने से ज्यादा एक्साइटेड How you see? I did get a couple roses the first day. Yeah. I love meeting everyone. I love meeting all the girls and all the guys. They're always really good looking. They always pick like these beautiful, beautiful people. And this year we did not spare any expense to bring the most beautiful people Yeah. on Splitsvilla. And there's 30 plus Splitsvillans this year, and I think that there's a different flavor for everybody. Yeah. You gave the option of प्यार and पैसा. पैसा वाला जो ऑप्शन था हमने लास्ट सीजन के एंड में फिनाले में देखा था. क्या उसका ही इंस्पायर होकर ये सीजन में लाने की कोशिश की गई है? So the makers of Splitsvilla and everybody behind the entire show, yes, the inspiration was pulled from there. Yeah. So the idea that you can win Splitsvilla two different ways, either through pyar ya paisa. Yeah. I'm always hoping for love. Love did not always win on the show this season, but I'm hoping in the end our winners, at least they like each other. I don't know what to say because I don't want to give anything away. Yeah. करण मैं आपसे जानना चाहूँगी इतने सारे कंटेस्टेंट्स एक साथ मैनेज करना कितना टफ हो जाता है बिकॉज सबकी एक अलग अलग चैलेंजेस होते हैं. अगर हम प्यार वाले कंटेस्टेंट्स के बारे में देखा जाए तो काफी स्वीट सिंपल सोबर है. और पैसा वाले तो शी आपको लग रहा है कि हाँ तीन एपिसोड देखकर मैं अच्छा अभी आपको ऐसा लग रहा होगा, लेकिन रुको जरा, अभी रुको, क्योंकि पैसे वाले बहुत ब्लंट है काफी क्योंकि उनकी ज्यादा सिचुएशन वैसी है ना. उनको बता दिया गया कि ये पैसा विला है, उनको पता है. और अगर आपको नहीं अगर आपने शायद अभी तक क्लियर नहीं हुआ कि जो प्यार विला है उनको नहीं पता कि पैसा विला है, राइट. पैसा विला को पता है कि प्यार विला है. सो नाउ दे नो दिस वी कैन डू दिस, राइट. सो उनको वो दी गई है फैसिलिटीज, तो वो उसका फायदा उठा रहे हैं. बट देयर इज टू मच ड्रामा इवन इन प्यार विला. आप देखोगे अभी थोड़ा शुरू हो जाएगा थोड़ी देर में. And yeah, having a lot of contestants, and all very different individuals, and from different walks of life. उनको समझना थोड़ा सा tricky था इस बार, but yeah, eventually सबका समझ में आ गया था कि इसको कैसे संभालना है, इसको कैसे संभालना है. Yeah, but they also every so often they would tell us something उनके past की
बारे में, then we understood, oh okay, Correct. इसलिए Where is ऐसे it coming behave from? करते Yes. हैं. Now ये जो past baggage है, हमको कैसे संभालना है, how we coach them or speak to them or try and understand. That, yeah, like you As said, we is saw tricky. on the first episode only कि कोई first love ढूंढने को आया है, किसी का already Who said that? I think it was Sadaf. दीक्षा ना, Diksha? दीक्षा का नहीं, दीक्षा पहला बार ढूंढने आई थी. first from the हाँ, yeah, प्यार. she's not, she didn't have anybody before. It was her first. Oh, चुप करो. New tea uploading. Good job. You're so good. Yeah. और first 2 episode में मैंने सबसे ज्यादा यही सुना है, toxic, red flag, green flag. Red flag कौन था Red flag. आपके हिसाब से? From the पैसा, I think most of boys were there, like who are behaving like a red flag. But can't say, has अभी कुंदा ने कहा काफी सारे changes आगे देखने को मिलेंगे. And from प्यार विला? Red flag. All were good. अरे. I find red प्यार वाला gang is very cute. No, give me one red flag. सौंदर्य I find What? little red flag. क्योंकि red पहना था? नहीं हमने तो वही target किया था. Yeah. Not like a. और क्या कहना चाहेंगे, सब एक बैगेज के साथ आए हैं, सबने डिसाइड कर लिया कि रेड फ्लैग नहीं चाहिए, ग्रीन फ्लैग चाहिए. And boys में? बॉयज में रेड फ्लैग मुझे अभी ऐसा नहीं लगा कोई. All right. That means we did good. They're all cute. तो क्या कहना चाहेंगे, एवरीवन इज कमिंग विद लाइक टॉक्सिक नहीं चाहिए, रेड फ्लैग नहीं चाहिए, एक माइंड ऑफ सेट्स के साथ कंटेस्टेंट शो में आए हैं. लेकिन सबकी red flags, green flags अलग होते हैं. Correct. What is a red flag for me is not a red flag for you. So I think, we all have our own tolerance levels or our own views of life and what's okay, our own upbringing. So many things come into play when we look for a partner, so I think that yes, there is a lot of toxic behavior that happens, but that's their age. They're young. They're going to make mistakes. ये सब ये रेड फ्लैग ग्रीन फ्लैग करते रहते हो, जब प्यार होना होता है ना वो हो जाता है, फिर अब पछताए होत क्या. आगे बढ़ी जाओ. और क्या, अभी यही है, जैसा भी यही मेरा रेड फ्लैग है. ममास बॉय का नाम लेते ही गर्ल्स कंटेस्टेंट थे, वो शॉक हो गए थे एंड दे वर लाइक कि हम इसको चूज नहीं करेंगे. बट यू सेड वेरी ब्यूटीफुली कि ममास बॉय है तो मतलब वो कितना प्यार करता है, वो जिससे भी प्यार करेगा वो टच में रहेगा. क्या कहना चाहेंगे, आजकल लोग ममास बॉय या ममा गर्ल्स या सुनकर ही पीछे हट जाते हैं रिलेशनशिप में. फॉर ऑडियंस, व्हाट एडवाइस यू वांट टू गिव? I really do believe that every relationship is different. Circumstances of people's lives is different, so this has to only be taken in context too. Certain situations, but I feel like when your partner or your date says, I have a great relationship with my mother, I respect my sisters, I take care of them, I don't know, certain small things. Even if they said that I have a great relationship with my father, we have a very loving relationship, or certain things that someone says gives you an indication of how they'll treat you, because that's what they see. We're usually a product of our upbringing, and then there's certain upbringings that are very not so nice, but still some people, they feel it in their heart that they have to act a certain way, that they want something different than what their upbringing was. So I feel like it's always a choice within us of what kind of human being we want to be. So that was a first date question for me, is what is your relationship with your family? And even if he said that it wasn't great, but he himself is a amazing human being, I still would love him the same. Correct. What? Do you feel जो ममास बॉय होते हैं या फिर वो ममा गर्ल होती है या फादर्स गर्ल होती है? No. So अब मेरा एक बहुत ही सिंपल सा रीजनिंग है कि only a man who's been raised by a queen is going to treat your daughter or your sister as a princess. आज मैं एक बहुत ही strong, opinionated,
लेवल हेडेड लड़की को डेट कर रहा हूँ, Yeah. अगर मैंने ये स्ट्रॉन्ग लड़कियां नहीं देखी होती अपनी लाइफ में, इफ माय यू नो द वे माय मदर इज, द वे माय सिस्टर्स आर, तो मैं शायद इनसिक्योरिटी में या फिर एक वो मेल ईगो में मर गया होता ना. You know what I mean? So when people ask me how are you dealing with her, it's because I've been raised by strong women. Is now I only want a strong woman in my life. You know, आप देखो 90% आदमियों को वही चाहिए होता है कि भाई ज़्यादा बोले ना, मैं पेरेंट्स के बारे में के सामने वो बोलना वही ना. So how is it a bad thing? How is being a mama's boy a bad thing? You know, अगर अपनी माँ को ही नहीं प्यार कर पाएगा तो उसे घंटा करेगा तुम्हें. सनी, मैं आपसे जानना चाहूँगी, एक और चीज़ जानना चाहूँगी, इफ गिवन अ चांस डैनियल शो में आते हैं तो वो क्या एक चीज़ शो में करना चाहेंगे या वो एक चेंज लाएंगे? जब एक बार आया था डैनियल शो में, and it wasn't on purpose. It was because somebody had thrown something towards me, one of the Splits villains, Yeah. and he got very upset. And I'm pretty sure he's scared that. आप ये पूछो कि अगर डैनियल आते हैं शो पे तो ये कौन सा लव चैलेंज उनके साथ करना चाहेंगे? आप बता दो कौन सा लव? Oh, we haven't done that one. I can't say ones that Yeah. we've done. पुराना कोई. Yeah. One where we're definitely chipped out to each other somehow. balloon, that balloon Yeah, balloon task. Yeah. Yeah. बड़ा मजा आएगा. करण, क्या? अगर तेजस्वी आएगी शो में तो क्या वो एक सबको एडवाइस देगी? आपको लगता है सभी गर्ल्स को वो एडवाइस देगी आपके हिसाब से? I think she's a girl's girl. Yeah. तो वो तो आके अपलिफ्ट ही करके जाएगी और उसने किया भी. And so I think वो अपनी जर्नी ही, because you know, be it her खतरों का जर्नी और her Big Boss का जर्नी, she's always had her own place, and you know, तो वो उनको वही समझा के जाएगी, which is also, which I think अगर तेजू से कुछ सीखना तो यही I think is the best. She has the best energy. It's extremely contagious. Yeah. And even my children literally fell in love with Yeah. Tejasvi. It's so sweet. And between Tejasvi and Urfi and my 3 kids, they all became best friends within 1 week. Yes. And it was such a beautiful thing to see. And even when, Tejasvi is like, come jump in the pool with me. And the kids all look at me and like, Mama, can we do that? I go, but you already showered, you're already in your clothes, what are you going to do? Oh yeah. And then she's like, come on. And I'm like, all right, go. Go, Yeah, yeah. go enjoy. Lastly, one word for Urfi and Nia. खतरनाक. खतरनाक. Yeah. For the show, yes, Yeah. I agree with that descriptive word. But them as people, they're amazing, Oh, yeah, of course. amazing people. But whenever you will see them on, even when you hear their music, Yeah. आप मतलब मेरी फट जाती थी, मैं कह रहे बाप रे, निया या उर्फी आ रही है, अब क्या हो गया? ऑन टीवी शो तो कभी नहीं निया को ऐसा अवतार में देखा है जिस तरह से निया भी नजर आ रही है. तो क्या कहना चाहेंगे करण? मैंने तो देखा है उसको बिग बॉस में चीखता अपना लाफ्टर शेफ पे चीखता है. No, again a very strong girl. Yeah. And very no nonsense kind of a person, perfect match for the show. But I'm telling you, there were moments when me and Sunny would be doing something, हमें भी नहीं पता ना क्या होने वाला है. Yeah. Suddenly that music will play and we'll be like, oh God, are they coming? And then they'll appear from somewhere. I'm like, लग गई भैंस पानी में, अब क्या होगा इनके साथ? Exactly. It was very nerve-wracking because we developed like a fondness towards the Splits villains and relationships with them, and we have feelings towards what is happening in their lives on the Yeah. show. So जब ये दोनों आते थे, पूरा सब ऐसे उल्टा-पुल्टा करते थे, and it's always waterworks Yeah. or fighting भर के. or like somebody upset, and it was very rare that whatever the outcome, जो भी outcome था, that it was good for someone. बैंड ही बजाई उन्होंने. Yeah. और होना भी चाहिए. Thank you so much and all the best for the Splits finale. Thank you. Thank you so much.